Hey everyone, welcome back to my channel again. Hwnkhe norok je kwtal nai tongnai rok, norokno bo belai belai khe welcome ani channel o, ani vlog o. Hwnkhe naidi, ang khwnai jabru buru wngjak. Nogo tongkha hwnkhe ang khwnai rok suja se khaljaya, waisa waisa khe mwkhang suja se sujakya, mane face wash bai sujakya ta, haino twi rok bai simi se sujago. Okay, so tini ni vlog wngkha chwng tini para thangnai, chwng je jaga tong tongmani aroni hoito chwng nogo thangnai. Nogo thangkha hwnkhe chwng tini nogo thangwi tam tam khai abo naidi do, norok o vlog ni through twi nuknai. Hwnkhe ang uansugwi tongo jewellery shop kisa hapnai hinwi naigana kho, mane jodi ani bwkhani moto ani hamjakma moto wngkha hwnkhe aboni upor se depend khaio, jodi ang chajak khe manwi mungsa nana hin tongo, norokno phunuknai ang jodi nakhe tamo na a manwi phunuknai ta. Okay, so guys, ani vlog no norok tini nai tongdi, chaya karwi skip khaya karwi paithak jora kwrwngwi tongdi ang bai. Chwng tini nogo haimani, khorang bo hase haplanglia, kograi. Kok se saimanliya hwnkhe ang obono sai tongmani, tini chwng phaiphuru phai lama o vlog khaina hin tongmani, abo khai maliya do, kwbangma problem rok wngkha phaiphuru rogo, yak rok pailiya, bag rok bo tongmani yak rogo kwbangma, hwnkhe aboni bagwi vlog khai maliya ta. Hwnkhe vlog khai maliya hai phano kok kwrwi nogo phaiwi nogo sokpaiwi nogo sokpaima rok phunugwi maliya lebo leksukha. Hwnkhe nogo sokpaiwi ko tak mamwi songna nai tongo ang. Hwnkhe puila khe wahan mui sokpai paikha do, aphuru bo vlog khaina ang pogwi thangkha, sorry guys. Hwnkhe ang mui sokpai paimani pore baba sokpaikha ta, baba abo se phaiphuru boroni mwsindai masa uncle rohobo bo, bono rohobo ta, hwnkhe sindai kwbangma rohorkha uncle, bono belai khe hambai o bosoni taklaino puila sindai masa do, hwnkhe sindai kwbangma rohorkha bo, hwnkhe sindai to mane nogo jotoni favorite hwnkha khe nugwi tongmaliya sindai chana muchungkha. Chaya bo balokha hinwi tei sindai ko kwbangma no nukna rugwi thasiko boksai rwkha. Boksai akoi munwi se sindai to dati no wngwi thango na, kiyogwi thango, moto muniya, just kiyogwi bukhukna bagwi simi si. Hwnkhe yango sindai wngkha baikha hwnkhe. Kiyokha hwnkhe tabuk chwng sindai kari tongo ta. O sindai kari bai khe se samung kwbangma tongo. Ayango teibo se sindai rugwi ma tongo, dek kotorma kwrwi bla. Iya khe to ek jaga nugwi mankha mun, hai phano se belai kwbangma yang sindai khe to bokhong bo kotor kotor, hwnkhe manwi kotor nango yang kwbangma, hwnkha khe yang sindai bo kwbangma. Aboni bagwi tin bar duita dego alada alada khe, duita alada alada dego tin bar ma rwkha. Iko teibo se tongo. Hwnkhe rwgwi yango baksa khe to bahan kari baikha, hwnkhe iko obo khe tei bad baki. Obo khe tabuk chwng bahan kari tongo ta, bahan kari bai khe se bikhi khib khe se, bikhi khibwi se, erpore suwi songnani hwnkhe bejal tongo. Aboni bagwi hor bo wngwi tongkha khe mai bo dati chana nangnai, aboni bagwi chwng pal pal khe jotono mililai khailaikha tei kok. Kwbangma wngkha yang sindai bo kotor kotor, sindai bahan bo kotor kotor nahala. Ang hamjaksukha sindai no. Hwnkhe yango sindai tabuk bikhi khibnani processing no choli tongo. Sindai khe khukbaikha jotono. Sindai mo ang samani 1 kg rok wngkhana, joto khukbai khukbai bokhok bade, bokhok bade 1 kg rok wngkhana oro sindai. Sindai bahan bo kotor kotor bla. Mo bikhi bo aswk kwrwi hinkhe ang mui songma khe norokno phunuknani karwi thangkha do, aboni bagwi nakar sano hinkhe tini mui tam tam naidi. Wahan mui tongo, yang sindai mui tongo, mui songma phunugwi maliya hinkhe. Haiphano songwi phunukha ta. Tei batima mosteng tei muya undru bo tongo. Eko batima mosteng bo thoksukha. Badima mosto wngkha ani favorite. Hinkhe obo khe next day ni ang nokno sama tongo, chwng jewelry shop thangnai hinwi. Ani earrings agi kwmai thangkha do kaisa, hwnkhe kaisa tongkha ta, abo exchange khaina bagwi. Abo Tanishq no namani, hinkhe aphai. Hinkhe puila khe gold ni no namani do, mane naimani ta, hinkhe choice wngya, hinkhe o kainwi ni bisingo ang nakha. Tabuk norok sadi ang bomo nakha, ang nokno phunugwi earrings diamond ni nakha ta. Hinkhe yango khai next day o phaimani chwng yang tongma jaga kiphilma se train nosto wngwi thangwi Shanti Bazar o ma bwthak lai suka 1:40 ni train se 4:30 o sokphaina tongma se. Chwng adino 6ta bajikha, oro 2 hours moto mana singkha, hwnkhe norok uansuk nai sidi chwng bwswk wait ma khaikha, selu suka, selu suka, teibo se wait ma khaikha na ekdom. Ang sujuk se kalai nai tong. Borok khe loi na te himwi. Ye kosong mela himwi thang tongo na di bwswk cha. Ndike thang tong lai. Sijak ya ta. Flashlight rijak no sijak ya. Da ko yang naisila? Naising da? Oi, kalaikha. Bo tong thujak tongo do, bo amtwi khe ma thaya ko jibona, bini life o kheto o amtwi khe soino. Nwng ani loge ma tongwi tam tam mankha naidi. Bwswk thang. Hello. Ang Ano bengai mang, bengai mang. Ani cameraman se kwlai thak se o kheto o. Norok uansugwi tongna mo bo dini, obo khe chwng phaimani aboni poreni dini do. Hwnkhe chwng tangwi yang twi phai tong hwnkhe le ayang chwng je bwthakma jaga onek hakchal ta himwi ma thango guriwi, hwnkhe yang kheto twi shortcut bui phailai tonglai hwnkhe chwng yang twi phaikha ta. Hwnkhe tabuk khai chwng phai mela sokphaikha. A mela o phainani bo kun plan kwrwi, chwng sai se maya mela choli tongo hinwi do. Bui sao hwnkhe ba mela choli tongo. Yango mane state level Wa festival pho ta, obo khe Buddhist rokni mane Wa festival pho, ang to aswk sachung maya oboni bepare, aboni bagwi ang borokno mane kunu saliya ta. Hwnkhe je saimanai o festival ni bepare, please ano comment khe sadi, explain khe sadi o Wa festival tamo. Ang just obo simi se saimano je obo Buddhist rokni bagwi kaisa festival kotor. Khe state level ni khe this year yang phasingo wngkha ta, chwng yang tongma phasingo. Hwnkhe norok jodi saimana muchungkha hwnkhe chwng biyango tong, chwng boro tong, norok ani YouTube o thangwi naidi, ani channel o chwng ang boro tong, chwng boro mane tongma jaga abo phunukjak bo tongo tei sajak bo tongo. Hwnkhe tabuk mela o chama manwi ayang side o tola khe mane bongni stage tongo ta, aro khe bongni program rok wngo ta, tam tam ang uansuk saimaya do. Hwnkhe yango khe alada khai chama manwi rok simi phalmani jaga ta, kwbangma like egg roll, chowmein, hwnkhe tam tam rok bo phalo, puchka rok bo phalo, hwnkhe barbecue rok phalo, hwnkhe tei tam se wngkha mo, burger rok phalo, tei onek kisu phalo, onek kisu. Hwnkhe chwng chakha do, barbecue chakha tei burger bo chakha do, ang abo se video khaijakliya, thaichuk nokno dogan phunukya da, o jaga o chao. Thokma khe thogo, abo se barbecue kisa munthaya hai ta. Aboni bagwi ang just chaliya khibi rwkha. Ang wahan rokno kisa munjakya hwnkhe tamjani hai wngjak ta. Hwnkhe chwng eko mela rok guriya khe phai takhai main road twi no phirokha ayang. Ang ko tam se wngkha mon kheto twi phailiya because ayang hor wngkha bla, hwnkhe hor wngkhe kheto twi rok phaina muchung ang tamjani hai wngjago ta. Hinkhe tabuk khe chwng phirogwi tongo, nogo thangwi thangsinai, hinkhe tinini bagwi amswk wngsinai, haino hai norok bai teisa malai phinai next vlog o, ano hai kheno norok sak brum brum support khai tongdi.